Сотору кэминэн бааһыналарга хомуур үлэтэ саҕаланыаҕа. Маныаха ыраах хоту улуустарга тыһыынча туонна хортуоппуй уонна оҕуруот аһа тиэрдиллиэхтээх. Сиһилии Екатерина Аммосова. Баара-суоҕа уонча гааттан саҕалаабыт Куотурус хаһаайыстыба билигин аҥаардас хортуоппуйун ыһыыта 125 гектарынан нэлэһийэр. Быйыл да үүнүү куһаҕана суох, биир гектартан 120 центнер кэлэр чинчилээх. Куотурустар быйыл 305 тонна сибиэһэй хортуоппуйу уонна оҕуруот аһын хотугу улууска ыытаары дуогабар түһэрсибиттэр, илии тутуспуттар. Ну, по сдаче, как бы иногда бывают, вот если в этом году мы, у нас нормально будет, отработаем с агроснабом, то проблемы не будет. А если же вот все-таки 350 тонн, это все равно большой объем. И нам не, некуда будет закладывать, хранить. Уопсайынан кэлэр кыстыкка анаан ыраах хотугу улуустарга тыһыынча тонна оҕуруот аһа хортуопуй тиэрдиллиэхтээх. Итинтэн аҥаарыттан ордуга уу суолунан таһыллыахтаах. Ону тэҥэ 93 туонната көтөр аалынан уонна 305 туонната сир тоҥноҕуна суол турдаҕына илдьиллиэхтээх. Сибилигин таһаамы улахан объема 504 тонна уунан барыахтаах. Хетте улууска, хоту улуустарга Булуҥтан, Эдьигээнтэн хаҕалаан. Ону бу моркуоп уонна сүбүөкүлэ объемун билигин чуолкайдаһа дьыбыт, билигин хаһаайыстыбаларбытын кытта ыҥыртаамы кэпсэтиэхпит, ким төһө сыанаҕа качествоттан тутулуктаах, ону барытын көрөн ыытардыы бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьабыт. Хортуопуй уонна оҕуруот аһа барыта Туймаада агростат нөҥүө ыытыллыаҕа. Уу суолунан бастакы түһүмэххэ 360 тонна хортуопуйу, 200 тонна хаппыыстаны уонна 60 тонна сүбүөкүлэни, моркуобу тиэрдиэхтэрэ. Күн бүгүн уонтан тахса хаһаайыстыбаҕа сылдьан үүнүү хайдаҕын көрдүлэр, төһөнү туттарыахтаахтарын барыллаан торумнаатылар. Маныаха оҕуруот аһын туттарыы бигэргэммит сыаната төһөнүй? Холобура буланы бу ранний хортуоппуй сыаната сүүрбэккэ дылы диэн хаачыстыбаттан уонна ити туругуттан көрүллэр буолла дии. Хаппыыста булланы 14 диэн, 16 диэн, туох булана 25 диэн свекла морковь. Орто Халыма улууһун дьоно сылын ахсын Куотурус хаһаайыстыба өлгөм үүнүүтүттэн амсайаллар. Быйыл 60 тонна хортуопуйу үлэһэбит диэн Амтан кооператив салайааччыта этэр. Онон холбоон Орто Халымалар 105 тонна хортуопуйу итиэннэ уончалыы тонна хаппыыстаны, моркуобу, сүбүөкүлэни ылыахтара. Уонна буолаһыттан алта тоннулаахтаахпыт. Итиһиттэн алтан тонна хортуоска, биэс тонна моркуоп, сүбүөкүлэ, уонна хаппыыста. Бу битэмиимин хоту дьоҥҥо, оҕолорго, нэһилиэнньэҕэ. Сотору кэминэн бааһыналарга хомуур үлэтэ күргүөмнээхтик саҕаланыаҕа. Ити иһиттэн былаанаммытын курдук 1000 тонна хортуопуй итиэннэ оҕуруот аһа ыраах хотугу улуустарга ыытыллыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.